Ya. ¡Ya! ¿Ya qué? Hola, buen día. Estamos en el despertador con magia. Él es. Yo soy el Chico Furia. Y yo soy la Jandra. ¿Por qué siempre te agarro desprevenido? No sé, yo pensé que era foto. No, te dije que iba a ser video. Ah, ok. Vamos a salir en cinta, señores. En cinta. Escuchen el programa a partir de las 6 de la mañana y hasta las 11 solo por Magia 100.7. Obi. ¿Y qué más? Cayó? No sé. ¡Te estás desarmando, Ah, Alejandra! Ya. Ya, se cayó. Ok, Se le cayó. pasen un día padrísimo. Se le están saliendo se le están cayendo las joyas aquí. Es que traigo 1000 colguijes. Está Ah, ok. divertido. Hoy ando hipiosa. ¡Ey, vámonos!